Mamili. Ano bibilin mo? Mo and min. Putang ina, yun na nga ba sinasabi ko eh. Tutuguin na naman yung ilong ko sa'yo eh, para maintindihan kita eh. Isa pa, Mo and min. ano daw? Mo and min. Ay naku, kahit ulit-ulitin mo talaga hindi ko naintindihan. Alam ko na, dating gawin na lang tayo, ha? Ngami naman. Naning ngawi ang himni-himni mo and min. Naning ngawi. Ayaw mo! Ayaw mo! Ayaw mo, di wag lumayas kasi baka bumili. Game. Oh, game. Amy, hini, hiyami, en hanyengi, elemento mi. Me. Pero P yun. Me. Mi, hini, hiyami, en hanyengi, elemento. No. Oh, Po! Ganun. O game. Amy, hini, hiyami, en hanyengi, elemento mi. Mu, R. R. Hini, hiyami, en hanyengi. Baboy! Pork! Baboy! Pork! Amy, hiyami, en hanyengi, elemento. Nin. And- Pork and bean. Oh, Pork and beans! Pork and beans! Yun! Pork and beans! Pork and beans! Pork and beans! Yes! Pork and beans! Pork and beans! Pork and beans! Yan! Wala kami nun. Unang ina mo!